Miéntras ku a evaluá pa realoká e festival di tur djamars den Fort Zoutman, esta Bon Bini Festival, e ministerio enkargá a preferá di laga esaki manera e ta. Pero di otro banda a sinti un nesesidat pa krea un otro aktividat kultural semanal, pero den nos kaya prinsipal. Esaki lo ta e di tres aktividat semanal kultural si agregá Carubbian Festival pa riba di brug. E evento nobo yamá Fiesta den Kaya lo inisiá mañan, manera bo skucha, mañan, manera e nòmber mes ta bisa, den Kaya Betico Croes. A bin dilanti muy partikularmente den e topoverleg ku tabata tin, den e kumbre ku tabata tin, kaminda ku e aspekto di e músika típiko i baile típikonan, lòs di loke ta un deragai, lòs di loke ta un dande, ku ta asina konosí i ta wòrdu asina bon tambe selebrá na Aruba, pa nos por trese e aspekto di gruponan típiko padilanti kombiná ku baile i naturalmente e parti di arte na un forma hopi visibel visibel pailanti pa nos bishitantenan i kombiná esaki ku un momento ku despues dje rekonstrukshon di nos Kaya Grandi ku ta asina bunita i ku naturalmente ta konosiendo mas i mas diferente tiendanan ku ta habri a yega na e konklushon ku e selebrashon aki di uni e aspekto kultural di loke ta trata e gruponan típiko, baile, músika, komo tambe parti di arte, lo mester por wòrdu kombiná ku loke ta konosí na Hulanda komo un koopavond, ku un shopping night den e kaso aki, ku na un forma struktural tur djaranson anochi di seis or pa nuebe or djanochi lo brinda e oportunidat pa Kaya Grandi habri su portanan, habri su tiendanan pa e komersio lokal, pa esnan ku ta bishitá tambe e diferente tiendanan aki tin un oportunidat despues di oranan di trabou pa por bin den Kaya Grandi. Tram lo ta den operashon, nos lo tin diferente aktividatnan. E manera ya nos a menshoná, mañan, dia 26 di novèmber djaranson ta e promé dia di fiesta den kaya i lo ta tur djaranson te ku nuebe or di anochi, yená ku ambiente típiko i kultural ku ta kore di Plaza Daniel Leo te ku Plaza Nicky Habibe. Ariba Plaza Nicky Habibe, nos por bisa si ta bandi pariba, nos lo tin animacion di Tipico Los Amicales, tambe lo tin grupo di baile The New Lollipop Generation cu lo presenta bailenan tipico y folklore di nos isla. Den e contexto di ambiente di fin di aña, nos tin gruponan di gaita cu lo presenta tambe Memey Caya, esta nos un seccion banda di Bon Bini, ex Bon Bini Bazaar, nos lo tin gaita rumbera cu lo ta presentando den caya. Un tiki mas pabou banda di La Linda, Dufri, ex Interbank ei tambe lo tin animacion di gaita autentico. Biniendo un tiki mas pabou nos ta haya banda di Chipi Chipi, Peña, tur e area ei nos musica di caha di orgel, caha di orgel Miranda y tambe Candelicious Dancers nan lo presenta bailenan folklorico hunto cu caha di orgel y riba Plaza Daniel Leo. Nos lo tin tambe agrupashon musikal Tico y sus Estrellas i Youth in Action. Artesanonan lokal i rekonosí pa Departamento di Kultura tambe lo ta bendiendo nan kreashonnan durante e fiesta den kaya. Mester agregá pa outomobilistanan tene bon kuenta ke tram lo ta den pleno funshon durante e evento semanal aki, pues pone èkstra atenshon na tráfiko.